Mandai Lottery Results video tai kisana tongino khela sengjak sinai hiko yango bebak no pura setup thik thak ngbai kha ke o satuni bagi simi kisa leri tongkho norok tana musungkhe aingo tani mam phayo online ti jotai khri kha hiko yango bebak no setup khlajai hiko bike rok sokpajak nai nei di super splendor bike kosom ke sokpaja samni ke palosani ingno tai kaisa ingki ko tamni sanai destiny scooty prime oba samni ke palong nai nei di bebang sokpajak ke kayango bo kombol rok sokpajak tei ko tamni sanai bono fridge rok sokpajak kombol fridge tei tongo bona jago kobong mana manui bebang totally sokpajak rangsani mani rok mobile rok norok tana kha dakti tani narak baisidi tei kisa joran bisingono rejalangana tabo satuni bagi rejaling yang tongo ayang bo borok sina hano gallery kupulung pura hano borok asuk lajak rejal na singinai norok tai kisani bisingono nuk nai keo bawa amsani gana gini rok tongkha ka ba dakti phaine aro nai tongkhaibaidi kayango borok haino kengma motamuti 40-50 হাজার sing tonghana grauno tabuk sini gathering engjak o rejal laina bagui satuni bagui siki salary tongo